Sekarang kita nggak bisa pergi haji. Mungkin karena kita tidak ada uang, karena kita masih tergolong orang yang tidak mampu. Ingat sabda Rasulullah SAW, insya Allah kita bisa merebut pahala haji, ya, seperti orang yang sekarang sedang melaksanakan ibadah haji. Nabi besar kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, man hadara, Nabi bersabda, man hadara majlisan wa fihi dzikra haditsin min ahadithi faka'annama hajja mi'ata hajjah mutaqabbalah, atau kama qala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lihat, berkat kita bisa hadir di tempat ini karena bisa membagi waktu, akhirnya kita dapat merebut pahala seperti apa yang disabdakan oleh Nabi ini. Nabi bilang, siapa orang bisa hadir di satu majlis taklim seperti di Kuitang ini, wa fihi dzikra hadits min ahadithi, di dalam majlis taklim ini ada disetir, ada dibacakan satu saja daripada hadis-hadis aku. Apa kata Nabi kita Muhammad buat orang yang hadir di majlis taklim seperti ini dan mendengarkan satu saja daripada hadis-hadis aku? Nabi bilang, faka'annama hajja mi'ata hajjah mutaqabbalah, dia akan dikasih pahala seperti dia melaksanakan 100 kali haji yang diterima oleh Allah Subhanahu